Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini Mama Aska mau numis kangkung. Ini kangkungnya udah pada mulai layu nih, udah kuning-kuning, tapi masih bisa sih diolah. Oke, kita mau olah dulu ya. Kita olah dulu guys. Kita pilih dulu yang masih hijau-hijau, masih bisa ditumis. Kita belah ya. Ya. Selesai guys, ini dapat segini nih. Kalau tumis juga lepas nih, tapi ya lumayan lah ya. Kuning-kuning. Oke, selanjutnya kita bakalan tumis tongseng kangkung biar makin pules tidurnya. Kisi terasi ya. Ya.
cucunya jemput. Ayo ke lapangan yuk. Ayo, dadah. Ikut nggak? Anteng dia di rumah ya. Belum, tadi dibawa ke rumah mertua kayaknya. Kita jemput dulu guys. Panas. Halo Bang Bagol. Hey, Kerja mulu. ngapain? Kita jemput guys. Gak jauh dari rumah. Cuman bersebelahan gang doang. Nih, tembus-tembusnya di lapangan guys. Udah pulang ya. Udah pulang kayaknya. Kok tidur ya? Belum pulang.